Kardom don atum, pini abangke nanglitum aphan sonni alam arjan si neli nangvanpilo, lapen nanglitum nangkelangdun pajut-ik thornon. Eson abangke kursenem, mate isivet akur aphansi che-endet. Lapen eson abangke Langvoku angsong pen nangkeklo. Labangso alam arjan si nanglitum aphan nangvanpilo, lapen nanglitum nangkelangdun pajut-ik thornon. Tangte ilitum kechengsi chethan lonang, kursenem. Ilitum Karbi akhei along kur pho do. Ladak ejang hejan ta ejang hejan che-enno puta hako pensi than pachinilo. Lapen kronjang hejan ta che-ennolo puta chinilo. Lapen tungjang atum ta tungjang hejan ke che-enno pu chinilo. Bonta penan a-Karbi atum de la, inut banghini atum kabuji thekthe, kabuji ajakong kave. Ma chinilor aphi ta klem bor-iji, jatji lapuson dokok titi. Inghi, Babu Inghi pubon, alangli inut Inghipi aphansi endetlo. Lasi alangliphan adai areng, alangliphan kangsai, habe atum. Lasi nanglitum langdun tha, alangli ke lap Inghipi aphan endet puchot kali, aphrang tame dak kaningje tangte amunpi pune pine aphan ta alangli endetlo pusi pachini. Lasi nanglitum lang pajut-ik tha. Pini a-video ke pi apotsi pinpomar atum dam aret pulo tangte, lake senem kabisar dam ton marli atum ahavar lake Umcheret ahavar, alangli ephong dede, ephong dede, non abangke kur isi si senem lo, la alanglitum aphan kabisar-iklo jo. Amunpi aphan ta endet, artepi aphan ta endet, lasi amonit abang aphong aphong lo don marli atum laso amonit keklem hedi. Pini an ke kur isi si chelanglok amat kabisar lo, lasi senem pu aron atang. Alanglitum aphan aniyom et lo tangte pini arni ason ke okri okru keri, alanglitum aphan apran endet anangji arni lo don marli atum. Lasi nanglitum senem aron neli ta chinidunde, bang eketha senem pulote lapu henlo don marli atum. Lasi nanglitum lang-ik tha, lang pajut-ik vek tha labangso a-video. Pen alangli men kacheplang vek abang amen ke lake Babu Inghi. Arsopi abangke Inghipi lo hala ta. Amen abang neli pan chinine. Anta la non chardom re abangke Inghi asangho Babu Inghi pulo don marli atum. Pinso ahor, pinso ahor le vanlo mode muka so lo hor de. Pulo tangte, longri pen, longpat pen, nangchak kelo, dak pen ke, elong nang kunana lo ne, khami arong lo ne, an kilo ne, adogri hapko ho ke lason ke mati. Pini ta abang ke dak si dongra dongri. Dak pen ke, mo aphi long si lason ke, kap si mata, ben na pen, moningve pen, de, moningve pen, non pen, de, non pen, mo nang-ithe do, tik. Ke laso, labangso akam langno chomatha berlo pulo tangte, nangtum aphan ke pining be langno chari abang ke piji, asap nangning, oi, dak penang theklong lo pulote lahenlo. Longri lo nangchak kelo, longpat nangchak kelo, hem nangchak kelo, ri nangchak kelo. Kove nang do-an tame. Therak ta therak ri adu amonit jo ba muson lang tha don marli atum. Kur isi de pusi ke kachelang hai, kachelem hai ma he, ba theklonglo pu. Amuson jo arjap tuk le arjap tuk don marli atum. Aphu ave lasi non abangke senem. Ha, ahuni kitiang lo don marli atum kedam pulo. Lasi neli hatta ne pale dun-un-edetlo don marli atum. Lasi hadak acharvi ponbon lo jo non kedam huni. Sita neli hatta ne pale dun-un-edetlo. Hadak alanglitum alar hadak arum api voti voso pensi alanglitum aphan apran alar lo, halasi padam ikrong lo don marli. Ingtai rong keklar nangji, rup keklar nangji, ingtai lati keklar nangji, lati keklar nangji. Dam na rong longri, long an longri. Ingtai jo longri, bitum ta longpat, bitum ta chomsar. Ilitum Karbi akhei mate Karbi angbong pen katherak meme nei alam akam lo don atum. angjir chetheklor aphanta endet, amunpi chetheklor aphanta endet, atipi chetheklor aphanta endet, lapuson amonit tame nangdobomlo. Karbi hijan hem isi donrap aphan man pithekthe ingtang-oi lapuson amonit tame nangklangbomlo. Lasi ilitum Karbi akhei atum ke nonpu-an tame lapusi paphidun huplo. Lasi chelartha Karbi akhei atum. Lapen non abang ilitum kaprek le chethan thulonang. Non ilitum August la kejut thupo, phang-ok nei achiklo lo. Lasi pinan atum ke langroi, langsun kejui dam atum kedam abang dopikpik. Lapen haladak pinan atum ke hor ok si choponji. Lapen haladak kejui dam adim kachereji puke avelo, araki po. Lapusonsi patumi hetame Langvoku along inut amonit abang kluphitlo. Lapen asapso achethe an ke dolangbom seta akeng abang chinglokpetlo. Lasi kejui kelang atum aphan tame kachiningridun abang ke nanglitum juidam pusitame cherechet nangji lapen hor ok abang choponpedetsi kemeji. Nanglitum lang-iktha, lapuson akesung kachetong nang. Mane alangli kopai duni akeng abangsi alangli nok chotlo, alangli chethe abang kedolang. Oi, namaste. Hala, hala hai, hala hai. Oh, sir. ৰছী এটা ছেফটিৰ কাৰণে বান্ধি দিব লাগিছিলে ন? ছেফটি বেল্ট নাই নি, sir? Sir, safety belt আছে, ছেফটি বেল্ট দি বান্ধি দিয়া হেঁতেন উঠাব পাৰিলোঁ। কি ক'লা? ছেফটি বেল্ট আছে আপোনালোকৰ? ঐ, এনেকা কেনেকা ঐ! আনিলে? সলনি ৰখিব নোৱাৰে নেকি, ঐ? সলনি লওক, ছাৰ। এইটো এটা কেনেকা উঠাব? ঐ! Oi! Hala! অলপ ৰেষ্ট কৰিব দে না, ঐ ভাই, ৰেষ্ট কৰিব দে অলপ। এই, ৰ, তাক আগত বান্ধি ল, তাৰপিছত উঠাবি। Hong sar pan mo.